Ja, ja, voll gern. Voll gern. Ja, ich nemm jetzt mal drei, vier Wochen Urlaub und dann schauen wir weiter. Ja, ich war über Weihnachten, Neujahr war ich so sterbenskrank, Kruzifix. Ja, irgendwas zwischen Ebola und Cholera, keine Ahnung. Ja, andere Warten gestorben, sag ich dir, wie es ist. Sag ich dir, wie es ist. Du, ich hör jetzt auf, ich sag, ich lass jetzt dran loben und dann hock ich mich hin und zock so lang, bis ich mit dem Gesicht auf der Tastatur schlaf. Ja, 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 wir sehen uns. Alles klar, habe die Ehre. Da, endlich. Urlaub, Bitch. Fuck my life. Habe die Ehre miteinander. Ich bin's, der Birger. Tja, kennst des? Wenn 5 Minuten vor deinem Urlaub em Chef einfällt, in dem Fall ihr, dass das Lager noch schnell zusammengeräumt gehört oder das Büro umbaut und dass eigentlich die ganze Firma schon lang nimmer geweißelt worden ist? Na? Ihr habt's mir nämlich schon wieder 40.000 Mal ebbs geschickt, da wo's der Zehennägel nicht aufdreht, sondern dir gleich der ganze Hax abfault. Der sogenannte Herr Chefkoch-Club hat sauber einen aussergehaut. Und was, das schauen wir uns jetzt an. Gut, ein bissel Millimeh und Oa in eine Schüssel zusammenschütten, das kann ich jetzt ohne den auserlesenen Chefkoch-Club auch. Alles nicht so tragisch. Aber bevor wir anfangen, erst mal Birgers offizieller peinlicher Bayern-Dekorationscheck. Bayern-Hodern. Check. Bayern-Fahndal. Check. Und der Preißensepp weiß ja sonst nicht, um was das geht. Geschnittene Weißwurstrall. Check. Hat's quasi das Panda-Baby schon zerrissen, bevor das Video überhaupt anfängt. Gratulation! Glasl süßer Senf? Check. Was allerdings dieses Glasl Mayonnaise da zum Suchen hat, das weiß der Teufel. Und was ein Haferl voll Gras mit Weißwurst und Brezen zum tun hat, das weiß auch wahrscheinlich der Chefkoch nicht einmal selber. Und wo ist das Video eigentlich gedreht worden? Am Stadtplatz, am Kopfsteinpflaster? Ich weiß doch auch nicht. Und ja, das ist ein Pimmel auf dem Zettel. Hätt das nicht ein Brezen werden sollen? Das schaut mir eher nach Somebody touch my baguette aus. Aha, schau hin. Gar nicht so tragisch, ist eine ganz ordentliche Brezen geworden, muss ich zugeben. Jetzt, wenn sie noch Brezen anstatt Brezel geschrieben hätten, dann tät ich vielleicht auch meine Fotzen halten. Ui, weiße. Und die schauen nicht einmal aus, als wären's lecker Saftwurst aus der Dose. Also langsam frag ich mich, was ihr so einen Aufstand um das Video macht. Passt doch, eh? Na. Leit, es hat doch so gut angefangen. Ich wickel doch mein Zipfel auch nicht kurz vorher in eine Küchentür, hey. Damit ich dann sagen kann: Hey, Spatzel, da geh her, probier mal was Neues. Der ist mir zu klein. Na, dafür ist er dünn. Und langsam gingen mir die Viecher aus, die bei solchen Sachen sterben. Gut, so ein Babypinguin explodiert jetzt da auch nicht gleich. Aber er rutscht mindestens aus. Oh, hoppala. Petersilie. Schon wieder. Alter, wie viel harten oder linden Stuhlgang müssen se mir da oben in den Luftballon eischeißen, dass ich auf solche Sachen komm? Ich möcht so gern verstehen. Mein ich ernst, ich möcht einmal nur 5 Minuten einen Preißenschäl aufhaben, damit ich vielleicht verstehen kann, was da oben drin los ist. Probieren wir's. Ich streng mich an. Baby Pinguin, hey Baby pinguine, bist so flauschig. Oh, Baby Pinguin, Baby Pinguine, bist so flauschig. Aber Baby Pinguin, Baby Pinguin, es ist mir scheißegal, ob du ausrutscht. Ja, könnt se hiegeh. Ach, do schau her, Gustl, so kaputt han se noch do noch net, oder wie? Verblüffend. Un dann schüttst es in dei ogsuachts Stempelglasl! Dieses Video ist eine einzige Qual! Das ist doch Absicht! Erst zoangst du a Brezn un du so: Un dann zermatschen se's. Dann zoangst du a schöne, frische Weiße. Un du wieder. Un dann werfen se en Kas uff. Wennst d' Hoffnung dann eigentlich eh schon verloren hast, stellen se der en Gustl vor d' Nasn. Un du wieder. Na, aber, oh Gott. Un dann schütten se in dei Schnabeltass. Gustl. Freunde, das ist, wie wennst der zu Weihnachten a Xbox wünschst, aber du a Feinripp-Unterhosn kriegst. Wie wenn er vorn antäuscht un hinten eischiebt. Oder wennst di den ganzen Tag uffs Schnackseln gfreist un sie 2 Minuten vorher ihre Tage kriegt. Wisst's was? Sehr geehrter Herr Chefkochclub, wie du mir, so ich dir. Hab ich en Mizi? Oh mei, die liebe Mizi. Wo is denn die Mizi? So a liebe Mizi. Un des is sei Arschloch. Kruzifix, Alter. Der Moment, wennst vom Zuschauen schon Scheißerei kriegst. Ich muss fort, Alter. Bis zum nächsten Mal. Habe die Ehre. Un ein Abo un ein Like un ein Weitersagen net vergessen, sonst rutscht irgendwo ein Babypinguin aus. Unfassbar!